Дами и господа, намираме се на едно място, където много сняг, много нещо. Ето един стопаджи, защото се загубих, тък му ориентира на къде вървиме. Ще му спра, все пак трябва да сме добри. Я го питам, иска ли за некъде? Добър ден, за къде сте, господине? За Алпите съм. За Алпите. Качвайте се, тък му да му пътиш къде имаш един бардак покрай пътя на промоция 2 за 1, да се... Ей, там на ъгъла. Възползвам. На ъгъла ли? Да. Да се възползвам, да си взема 2 да се загрея, защото с чай и коняк не става. Дами и господа, ето на Алпите сме. Κεφάλι είσαι γκρινιάρα κι αν εγκεφάλι είσαι μια άκαρδη δίχως αισθήματα δημιουργείς πάντα πρόβλημα too much problem. Είναι πλακία μου πατώ να σε κρατάω και δεν σε διώχνω πιο καλά για να περνάω. Είναι πλακία μου πατώ να σε κρατάω και δεν σε διώχνω πιο καλά για να περνάω.